mas cov tshuaj no sib tsoo mas. Koj tus ntawd tias hnub no kuv yuav muaj yam tshuaj no xwb, koj hais yam tshuaj twg mas koj hais meej yam no xwb. Koj hais cov tshuaj nab tom mas koj tsuas hais cov tshuaj nab tom xwb. Cov tshuaj kws liên quan txog tias tuag tes tuag taw lauj, mob duav lauj, mob plawv lauj, mob siab mas koj txhob hais qhov no. Koj tsuas hais qhov tias hais tias kuv muaj cov tshuaj kws nab tom, yog tias koj yog ib tug mus ua liaj ua teb es koj tsaug nab tom, koj tsis paub yuav ua li cas no ces koj yuav tsum ua li no ua li no los sis tias koj yuav tsum npaj li na. Koj yuav tsum muaj cov no es thaum lawv pom koj tias lawv tsaug nab tom lawm lawv coj lawv zoo ua yam li koj hais no. Mas lawv thiaj pom tias ua yog li ntawd mas thaum peb tsaug nab tom zoo no tiag, mas lawv thiaj li paub tias yog li ntawd mas lawv yuav tsum ua rau koj. Mas koj yuav tsum ua li ntawd. Yog tias koj tsuas paub tias kuv muaj tshuaj nab tom tiam sis mas koj tsis paub tias koj cov tshuaj yuav kho li cas, ces thaum koj los ua tawm video na, koj los quảng cáo no na, ces luag tsis paub tias koj cov tshuaj zoo cas na. Ces koj yuav tsum hais meej meej qhov no. Mas ib, hais txog koj, giới thiệu koj lub npe, kuv lub npe hu ua dab tsi dab tsi ABC ntawm no, kuv nyob rau qhov no, kuv muaj pes tsawg xyoo. Koj yuav tsum hais txog qhov no. Qhov thib ob lawm koj yuav tsum hais txog koj cov khoom li uas tab hais no, koj cov laj lus, koj cov tshuaj ntawd na. Ces koj yuav tsum qhia koj cov tshuaj ntawd yog tshuaj nab tom, piv xam yog tshuaj nab tom, ces koj cov tshuaj nab tom nws pab tau cov tib neeg kws tsaug nab dab tsi tom, nab tsaj dub, nab pob ntsaum, nab dab tsi dab tsi, nab ntsuab nab dej txhua yam. Cov neeg tsaug cov nab tom no koj puas kho tau? Koj kho tau txhua yam mob? Cov mob no nab tsi los tau tag nrho, nab tsi tau tag nrho. Yog li ntawd ces koj yuav tsum hais meej meej na. Ces koj tso koj lub chaw nyob, tso koj lub xov tooj rau qab no, yog tias koj tab tom muaj ib tug kwv tij tab tom tsaug nab tom es nej tsis paub yuav kho qhov twg los koj hu rau kuv, uas yog tias koj xav paub, xav tau kuv cov tshuaj no los koj có thể hu rau kuv, kuv zoo siab txais tos pab nej sawv daws. Koj yuav tsum hais muaj ib nqes li no. Hais tshuaj mas yus hais kiag tsis mus li. Koj tab tom mus koj tsum nyob koj siab nyaj lub máy quay no, máy quay no koj tsum koj ntses no, koj ntses koj tsum nyob nyaj, koj txhais tes koj tso no na, koj tso no, koj tso li no mas koj tso txhais tes no, koj hais koj yuav tsum nyob, koj tsis txhob nyob ib tug li no, koj txhob nyob ib tug li no, koj nyob li no mas nws tsis zoo li. Koj yuav tsum kws los tham koj cov laj luam no mas koj tsum yuav tsum kws nyob li no, ntses siab nyaj lub máy quay no, lub máy quay nyob li koj siab nyaj, koj nyaj no koj lub máy nyob rau koj twg koj siab nyaj. Koj hais rau koj tus saib no, koj tsum luag li cas, qhov twg muaj kev zoo siab koj tsum ib nyuag luag thiab. Yus hais yus cia ua tus niam cuag li tias cuag ib rab qau yuav muab yus tua li no mas, ua li no no mas luag pom tus saj tsis, koj ho hais koj ho muab luag dhau los, koj cov khoom no yog cov khoom tseem ceeb koj muab luag dhau lawm kuj tsis yog thiab. Koj yuav tsum ib ke luag tiam sis luag qhov kws yog, thiab thaum qhov twg yog qhov kws tias muaj ib zaj tias txog kev nyuaj siab tias koj yuav tsum coj koj tus kheej tias kom tus muaj kev nyuaj siab tiam sis dhau qhov nyuaj siab los muaj kev zoo siab. Koj thaum luag li no thiab koj tawm los hais video los sis koj tawm los